I sin rivâts ancje chest an a Fieste da Sensa a San Pieri, e je une bielissime zornade, tante int, tancj colôrs, tantis crôs. O sin chi ta glesie de Madonute, dulà che comencerà la procession par lâ sù tal Plan da Vincule, dulà che si svolç la cerimonie das bussades. E chi e je tante int, ma o ai viodût ancje tante int vignude di fûr, no? Cumò o cirarìn di domandâ a chei che a son culì rivâts cualchi impression e cualchi pinsîr sun cheste biele zornade che e rinove une tradizion une vore antighe da nestre Cjargne. Bundì. O viôt che cu la vuestre crôs a son doi zovins e duncje chê al è, disìn cussì, une robe cetant interessant, parcè che si viôt simpri mancul zovins che a son tacâts a las tradizions. Vuatri di dulà vignîso? Jo o soi di Treli. Ce pensaiso che e rapresenti pai zovins ancjemò vuê une tradizion di cheste sort? Ma al è un bon motîf par stâ dongje ancjemò, e par viodisi ancje parcè che al dì di vuê, cun tantas robas si sta da lontan, si sta ognun sierâts in cjase, e alore al è un bon motîf par tornâ a tirâsi dongje. E je une robe che e je la tradizion, ma ancje la fede. Beh, e je ancje la fede, sigurementri. A ven prime di dut, disìn, chê, clarementri. A ven ancjemò i sgrisui a rivâ cussì. Sì, chel sì, San Pieri al à simpri il so reclam, al à simpri il so reclam, al è simpri, al è biel. Grazie e buine zornade. Altretant, guarde. O sin rivâts ancje chest an su a cheste biele fieste da Sense. Ce impressions, ce pensîrs puedial dînus? Ma jo o dîs nome un pinsîr che o speri che la int ancjemò vuê a vevi chest sintî e di no lassâ pierdi las nostras tradizions. Chest al sarès, pensi, il plui grant dolôr ancje par nostre glesie ca sù. Tradizion di tradizion, ma ancje tradizion di preâ e di tornâ a cjatâ la fede. Tradizion di fede, no tant di passâ une zornade da fâ un picnic dopo. Ancje chel. Sì, va ben ancje chel, parcè che dongje a la realtât dal vivi religjôs, no? Bisugne ancje meti dentri alc di bon, no? Par cui cheste che la complete, no? Al diseve Riedo Puppo, il famôs scritôr, che la religjon catoliche e je biele parcè che ogni volte, dongje da fieste di glesie, si fâs ancje une fieste cussì in compagnie cui amîs, si fâs ancje un... Ad esempli, jo o ai cjatât une mê consorele di congregazion che e ven da l'Afriche, dal Benin, e e vuei chi cun amîs di Udin, e cuindi par me e je ancjemò fieste plui grande vuei. Grazie. È arrivata quassù in questo bel posto, in questa Carnia piena di colori. Quali sono le sue impressioni di questa giornata? Io penso che questa giornata sarà molto bella perché è la prima volta che vengo qua a trovare o a vivere questa tradizione della Carnia e sono contenta di venire, felice di venire. Quando ho visto giovani bambini che salgono la montagna, anche ho preso coraggio di salire per fare questa, è come pellegrinaggio per me, è un'esperienza bella. Grazie, buona giornata. Grazie e buona festa. Chel, dîs chi. Cheste e jere la glesie mari, no? Sì, praticamente. Da cjocâ, dai, no? Ci sono arrivata però anch'io. Ciao Tito. La macchina fotografica là. Sante, sante, sorte da via di Diu. San Martin. Bundì. Bene. No, no. No, sì. Pronto, pronto, va bene? Giorgio, va ben? Massimo, che vegni ti. No, ma fallo venire. Sì, è che Sampieri che... Vedi, sì. Par plasê. Par plasê, dôs voltis. E ogni volte Alore, mi piâs volte cussì, dopo la sì, chei che no prein, che no cjantin, che a tasin, e se no che vadin sot ai boscs, là Il Signôr cun voaltris. E cun te. Dal Vanzeli secont Matieu. Glorie a ti, Signôr. In chê volte, i 11 dissepui a son lâts in Galilee su la mont, tal lûc che ur veve dit Jesù. Viodintlu lu adorarin, cualchidun però al veve ancjamò dubis. Alore Jesù ur fevelà disint: Mi è stât dât ogni podê in cîl e su la tiere. Lait duncje, inscuelait dutis lis nazions, batiailis tal non dal Pari, dal Fi, dal Spirtu Sant, insegnantjur a meti in pratiche dut ce che o us ai ordenât. E ve che jo o soi cun voaltris ducj i dîs, fin ta la fin dal mont. Peraule dal Signôr. Laud a ti, o Crist. Da le folche de tampieste. Libera nos, Domine. Dal flagjel dal taramot. Libera nos, Domine. Das disgraciis da fam e de vuere. Libera nos, Domine. Dai velins e da l'arie impestade dis radiazions atomichis. Libera nos, Domine. Da muart eterne. Libera nos, Domine. Par che tu ti indegnis di dânus i prodots de tiere. Te rogamus, audi nos. Par che tu ti indegnis di esaudînus. Te rogamus, audi nos. Da le indiference religjose. Te rogamus, audi nos. Libera nos, Domine. Da la coruzion de vite. Libera nos, Domine. Da la ignorance de fede. Libera nos, Domine. La benedizion di Diu onipotent, Pari, E Fi e Spiritu Sant, che a dismonti sui cjamps, sui prâts, sui boscs, su lis stradis, su lis fabrichis, su lis cjasis, sui nemâi e sui cristians, e che resti par simpri. Amen. Cristians dal Cjanâl di San Pieri e di ogni altri sît, achì dintor de gnoste antighe plêf di San Pieri, i vignìn ogni an, preant daûr das gnostis crous, par rinfrescjâ la memorie di tancj secui passâts, cuant che cheste a ere la glesie di dutis lis glesiis dal Cjanâl e di fûr, cuant che i vons a cjapavin achì la aghe sante dal lôr batisim e a tornavin ducj achì a polsâ par simpri dopo muarts. Cjatâsi achì sot chest cjampanili al vûl dî ricuardâsi che i sin ancjemò fradis, ducj unîts te religjon, te storie, tal lavôr e tal sudôr. Al è come cuant che i fîs di chel stes pari di famee, cressûts e deventâts ancje lôr paris di tantis altris fameis, a si cjatin intune dì di fieste daprû dal lôr prin fogolâr e a si cjalin tai voi, par no dismenteâsi di jessi nassûts di chel stes çoc, di jessi obleâts a volêsi bon e a judâsi in dutis lis lôr bisugnis. Chest al è, come che al ere une volte, par antîc un at di dipendence, al è un at cumò di fraternitât e di afiet tra di nô, un at di venerazion viers dai gnostis vieris, dai gnostis defunts, che a for soterâts achì ator e che a fasein nassi cheste costumance di vignî ca sù un viaç ad an, dutis las viles dal Cjanâl. Chi su la mont che i secui a ricuarde. Une di fede, colme di sperance, a si dallongje e la resti busse. Che su la tiere tu tu semenaris, e ai apuestui tu racomandaris. La vita sense. Vôs benedete sore fra lis tantis, che di pastori oms a riconossi, tu la nassente vite tu insegnis. Tu, tu, Laudati Diu, Pari d'ogni vite, cul so Fi unic che lassù nus spiete, e dal Paraclit Spirit che nus guide. fâs la clamade da lis crôs che a son ca. Crôs, Grüß Gott. Crôs di Sante Elisabete di Mauten. Crôs di Sante Geltrude di Tamau. Crôs di San Sualt di Cleules. Crôs di San Nicolau di Liussûl. Crôs di Madone di Gracie di Tauzie. Crôs di Sante Agnês di Trep. Crôs di Sante Marie di Paluce. Crôs di San Nicolau di Lauçane di Paluce. Crôs di San Laurinç di Riu. Crôs di San Jacum di Paluce. Crôs di San Durì di Sudri. Crôs di Sante Ursule di Nearies. Crôs di San Nicolau de Taviele di Sudri. Crôs de Sante Imacolade di Priòule. Crôs di Sant Andrê di Luviê. Crôs dal Cûr di Jesù e di Marie di Impiedi. Crôs di San Zuan di Cedarcjes. Crôs di San Tomâs di Cjarugnê. Presence di gno pari. Mandi Clement. Crôs di San Lenart di Giui. Crôs dal Spirtu Sant di Clusins. Crôs di San Nicolau di Alzers. Crôs di San Bortul di Davosâs. Crôs de Madone di Rosari di Dimplan. Crôs di San Roc di Fielas. Crôs di San Jacum di Sece. Crôs di San Michiel di Formeâs. Crôs di Sante Macure e Fortunât di Darte. crôs di San Zuan di Treli. Crôs di San Zorç di Cjavie. Crôs di Sante Catarine di Salin. Crôs di San Martin di Çurçuvint. Crôs di San Zuan Batiste di San Zuan a Natisone. Crôs di Sante Marie Maiôr di Gjeri. Crôs di Sant Andrê di Çuvier. Capite ancje chi, no? Crôs di San Zorç di Comeglians. Crôs di San Bortol di Timponç. Crôs di San Pieri e San Vît di Zivian. Ziviano. Crôs di Sante Marie Assunte di Fors di Sore. Crôs dal Spirtu Sant di Davai. Davai. Crôs de Sante Trinitât di Cjaicis. Consegnade ca. Crôs di San Laurenç di Sedean. Crôs dal Spirtu Sant, mi pâr, di Ospidalet. Crôs di San Filip e Jacum di Pesaries. Crôs di San Nicolò di Cjanive. Crôs di San Suart Re di Mussons. Rivava, rivava. Son di là da l'aghe. Crôs di San Vît, Modest e Crescence di Liaris. Crôs de Sante Trinitât di Davâr. Crôs di San Vigili di Davâr. Crôs di San Laurenç di Clavais. Crôs de Beate Vergjine dal Carmin di Lençon. Crôs di San Zuan Batiste di Cjassà. Crôs di Sant Andree, che al jere fradi di San Pieri, di Vençon. Crôs di San Lenart di Osais. Crôs di San Michiel di Monastêt di Tresesin. E nissun nol sa di che al è. Jo le cjasute, ma vecje, parcè che i vecjos a onoravin ancje San Michiel, savêso parcè? Parcè che cuant che une anime e lassave chest mont, e leve là di là. Alore San Michiel al jere chel che ju judave, ur deve une man par passâ chês agatis che a son par rivâ in paradîs. Eco. Capît? E difati, sù a San Pieri, e la glesie di San Pieri in bande, e la glesiute di San Michiel. Crôs, Sante Marie Assunte di Vise Pente. Saludaimi pre Toni là jù, nol è tal cimiteri, ma al è ca vuê. Oh, crôs de Polse di Cognes. Crôs de Plêf di San Zuan di Tierç e Lorençâs. No, chel li Tumieç. Isi rivât prest? Crôs de Casa de l'Immacolata. Tocje dî par talian parcè che no sai furlan. Di don Emilio De Roia. Crôs di Sant Andrê di Atimis. Sì, sì. Crôs di Sante Marie Oltre Bût. Che ca e je la glesie plui vecje di Formeâs, come chê di Zui cuasi, no? Chê di Cjase Gnove. Crôs di Sante Marie di Guart. O vês cjatât il batisteri vecjo là vie, no? Bon, ma nô o vevin il vescul, eh? Senza dismenteâsi. Crôs di San Martin di Rualp e Val. Crôs di San Denêl di Paluce. San Denêl di Paluce. Crôs di ducj i Sants di Sudri e Nearies. Eh? Che mi àn scrit Priole, no? Sai che al è Priole, la sô man, sì, sì. Crôs di San Stefin di Dimplan. Chê crôs li, la fie plui vecje, plui grande di San Pieri. E alore cumò, cumò finît, cumò o clami la crôs di San Pieri, e se al è cualchidun che no ai clamât, dai, sì. Santissime Trinitât di Cjalcis. Lu sai, lu sai. Crôs di Santissime Trinitât. Par chest an i soi. Par chest an. Presente. Va ben. Crôs di San Pieri, alcile, Pieri. Ecola. Glorie al Pari e al Fi e al Spirtu. Preìn. O Diu, che dut tu puedis, fasinus gjoldi di sante ligrie e ringraziâti cun sante gjonde, parcè che la sense di Crist to Fi e je ancje la nestre, e dulà che al è lassù lui, che al è il cjâf, o sperìn di rivâ ancje nô cussì in il cuâr. Tal o domandìn par lui che al è Diu, e al vîf e al regne dutune cun te e cul Spiritu Sant par ducj i secui dai secui. Dal libri dai Fats dai Apuestui. Il gno prin libri, cjâr Teofilo, al trate di ce che Gjesù al à fat, al à insegnât E di cuant che al à començât fin che li che al è lât lassù in cîl, dopo di vê dât las istruzions ai apuestui che al veve ricevût mediant dal Spiritu Sant. Dopo de sô passion, lui si è fat vîf viodi in tantas manieras, comparintju par 40 dîs e fevelantju dal ream di Diu. Biel mangjant cun lôr, ur à racomandât di no slontanâsi di Gjerusalem, ma di spietâ li ce che il Pari al veve prometût. Ce che, dîs el, o vês sintût de mê bocje. Zuan al à batiât cu la aghe, vualtris invezit o sarês batiâts cul Spiritu Sant a pôcs dîs. Cjatâtsi in cunvigne cun lui, i àn domandât: Signôr, âstu di tirâ sù cumò il ream di Israel? Lui ur rispuint: No us parten a vualtris di cognossi i timps e i moments che il Pari al à riservât par se, ma vualtris o ricevarês la fuarce dal Spiritu Sant che al vegnarà jù su di vualtris, e o sarês miei testimonis a Gjerusalem, te Gjudee, te Samarie e fin insom dal mont. Disint cussì, sot i lôr voi al si è alçât pal aiar e une noule lu à platât. Intant che lu cjalavin che al lave sù in cîl, ve che si presentin dongje dôs personis vistudes di blanc che ur disin: Oms di Galilee, parcè staiso cjalant in cîl? Chel Gjesù che us è stât puartât vie fin in cîl, al tornarà come che lu vês viodût lâ sù in cîl. Peraule di Diu. Ringraziìn Diu. Che a batin lis mans ducj i popui, che a fasin fieste al Signôr, parcè che il Signôr al è l'Altissim, trement, il Re di dute la tiere. Il Signôr al va sù tal mieç de ligrie e des sunadis. Cjantait pal nestri Re, cjantait, cjantait pal Signôr, cjantait. Il Signôr al è il Re di dute la tiere, cjantait come che va. Il Signôr al è il Re di ducj i popui. Il Signôr al è sentât sul so sant trono. Il Signôr cun vualtris. Conclusion dal Vanzeli secont Marc. Alore Gjesù al è comparît ai 11 e ur à dit: Lait par dut il mont, predicjait il Vanzeli a dutis lis creaturis. Cui che al crodarà e al sarà batiât al sarà salf, cui che nol crodarà al sarà condanât. Chescj a son i miracui che a compagnaran chei che a crodin. Intal gno non a pararan fûr demonis, a fevelaran lenghis novis, a cjaparan in man sarpints, a bevaran velens e no ur fasaran mâl, a metaran lis mans sui malâts e a vuariran. Alore il Signôr Gjesù, dopo di vêur fevelât cussì, al è stât puartât sù in cîl e si è sentât a diestre di Diu. Lôr a son lâts e a àn predicjât pardut cul jutori dal Signôr, rinfuarçant la peraule cui miracui che a fasevin. Peraule dal Signôr. Fradis e sûrs des valadis de foranie di San Pieri di Cjargne e Paluce, e ducj vuatris. Us doi il gno salût cun afiet. O sin vignûts ca sù cun ducj vuatris pe fieste de Sense e pa bussade des crôs. Al è biel cjatâsi ca sù in cheste fieste grande de nestre religjon, che si puarte daûr tantes memories, che ancjemò e cjacarin e insieme e comovin il nestri cûr. Nus pâr di jessi plui fradis e un pôc plui cristians cuant che si cjatìn achì. Se dopo e je ancje une zornade cul soreli, jo o ai scrit ia, però, achì, nus pâr di jessi come i apuestui che cjalavin il Signôr Gjesù che su la mont, dulà che ju veve fats vignî, al lave in cîl, dopo vêju saludâts e fates promesses, che al sarès stât simpri cun lôr istès e simpri ju varès judâts a fâ ce che ur veve domandât di fâ. Provìn alore a viodi cualchidune des tantes robes bieles, a je che il Signôr ju à lassâts e si 'nd è lât. Pai apuestui al devi jessi stât un drame. L'unic Vanzeli che al cîr di mostrâ la sience a Luche che al dîs: Li condusse fino a Betania e sollevate le mani li benedisse, e mentre li benediceva si separò da loro e fu sollevato verso il cielo. Gesù, dopo la risurezzion, si jere mostrât vîf ai soi apuestui. Al veve cjacarât e mangjât cun lôr par 40 dîs. Ancjemò al jere amì, maestri e compagn, dal plui piçul grup o dal piçul grup che lui al veve sielzût. Lui al jere vôs e presince. Po dopo dut al finìs. Cu l'assence i 11 discepui lu sintin come assenza e silenzio. No plui i soi voi, no le sô vôs. Al è un grup che al à pierdût il so leader, la sô guide, e si sierin tal cenacul, forsit come che o fasìn nô, simpri plui minorance, pôc considerade, spauride e dubiose, cussì puars e insuficients, destinâts a la sot, cussì plui di cualchi volte nus ven di pensâ. Ma no isal plui just forsit pensâ che si vierç il timp di una operosa attesa, che Diu al à fiducie tal om, si fide di lui. La presince dal Signôr e ven afidade alore a le sô sante peraule, al pan eucaristic, dulà che nô lu cjatìn come sostentament e gjonde de nestre vite, o a le comunitât cristiane, come che al diseve: dulà che doi o trê a son riunîts tal me non, jo o soi tal mieç di lôr. Il Signôr no nus à bandonâts cuant che al è tornât sù in cîl. Nol à bandonade le nestre tiere, cussì come cuant che al è dismontât dal cîl par vignî su la tiere come om, nol à bandonât il cîl. Il Signôr alore al è dome disparût, no partît. Non è salito in distanza, ma in potenza, par preparânus a un altri tipo di presince, cussì al scriveve San Leon il Grant. Il Signôr alore al sarà presint simpri, tutti i giorni fino alla fine del mondo. No just tai moments solennis o in presinces precariis, ma te ferialitât de vite di ogni dì e te sô glesie, che e je il so cuarp. Cheste e je une des bieles notiziis dal Vanzeli. La science nus dîs ancje che il Signôr Jesù al puarte cun se chê nature umane che ormai i aparten par simpri. I teologos a disin che il paradîs al scomence a esisti cu le science dal Signôr. E il paradîs come une condizion di un cuarp glorificât e risurît. Une robe gnove, mai stade prime. Alore lui al è, Jesù, il coregos, chel che al sta devant e al guide il gjenar uman e le realtât cosmiche viersit la plenece di Diu. Cioè, i disevi a un amì un momentin fa, le vite no va viersit el mancut, come che nus pâr, ma viersit el plui, e no vin di vê pôre. Une altre robe us scuen dî, Chel piçul toc dal Vanzeli di Marc, che o vin let al dîs: "Andate in tutto il mondo e proclamate il Vangelo ad ogni creatura. Chi non crederà sarà condannato." Parcè che cence une fede l'om nol pò vivi, nol pò vivi da om e da fi di Diu. Une fede covente, ducj le àn, o e scuegnin vêle. Al dîs ancje che "nel mio nome scacceranno demoni, parleranno lingue nuove, imporranno le mani ai malati e questi guariranno." Cioè, il Vanzeli al cjacare ormai plui dai discepui che di Jesù. Al dîs: anunziate, nuialtri solamentri il Vanzeli, la storie dal Crist, no las mês plui bieles invenzions, no la politiche o la teologjie, forsit nol dîs la organizazion o la lenghe o las tradizions, las identitâts, la monede e la ecologjie. Però ancje al dîs claramentri che al covente il dâsi da fâ. Il dâsi da fâ al mostre l'amôr di Diu in tiere, fra nô. Alore il mâl al sarà vinçût, eco i demonis. Il Spirtu Sant al metarà dongje i popui e la int e cjatarà un mût par capîsi, eco parlare lingue nuove. I sarpints e il velen, simbui di dut ce che al insidie le vite, no fasaran plui pôre. Infin i malâts e saran guarîts e confuartâts, parcè che no podarà plui jessi de int indiferente dai malvagjos e cence misericordie, parcè che il Signôr Jesù in chest mût al sarà presint cun nô fin a la fin dal mont e al compagnarà les nestres puares peraules cui soi prodigjos, al completarà les nestres opares plenes di insuficience cu la sô gracie e la sô fuarce. Cussì e cjaminarà tal mont la salvece di Diu, dopo de Sense. Ultime robe, tal Vanzeli di Luche si dîs che il Signôr, prime che la neule, segno de presince di Diu, lu platàs, tal mentri al vignive puartât sù inte glorie dal Pari, al promet il Spirtu Sant e al alce les mans par benedî. A je cheste le ultime imagjine di Crist, gloriôs, visintsi di lui cussì. Chê benedizion e voleve domandâ al Pari par ducj chei che a àn crodût e a crodaran in lui, i soi amîs, la gjonde dal cûr. Le Ascension e sarà forsit une fieste di adio, ma no cognòs lagrimis né malinconie. Sia lodato Gesù Cristo. Come che nus àn contât i nestris zûns, o lin daûr dal mût di fâ che o vin cjapât sù te glesie di Aquilee, mediant le gracie dal batisim. Se o vês il suei, o podês recitâ cun me. O crôt in Diu Pari onipotent, che nol si viôt e nol cjape pop, e in Jesù Crist, so Fi unic, nestri Signôr, che al è nassût de Vergjine Marie, mediant dal Spirtu Sant, metût in crôs e sepulît sot di Ponzio Pilato, al è lât interât in mont, e la tierce dì al è resussitât, al è lât sù in cîl e al sta sentât a la diestre dal Pari. Di lassù al à di vignî a judicâ i vîfs e i muarts. O crôt ancje tal Spirtu Sant, la Glesie sante, il perdon dai pecjâts, il risurî di chei che a son pecjâts. Amen. Va ben, jo, al di fûr di cheste fede che o ai pandude, che e je chê di Rome, di Alessandrie e de nestre Aquilee, e che a predichin ancje in Gjerusalem, né che 'nd ai vude, né che in non di Crist 'nd varai une altre. E al conven ringraciâti te simpri e dapardut, Signôr Pari Diu onipotent et eterno, par mieç di nestri Signôr Jesù Crist. Parcè che il Signôr Jesù, Re gloriôs, che al à metût sot i pîts il pecjât e la muart, vuê, cun grande maravie dai agnui, al è lât sù da la spice dal cîl, nestri avocât aprûf Diu, judiç dal mont e paron di ogni valôr. No mighe par scjampâ di nô membris strissinidis dal so cuarp, ma al col cjapâsi in sù il coragjo di lâi daûr, fin là che lui, cjâf e tamon, al è lât indenant. Par chel mo imbombât de ligrie di Pasche dut il mont, d'insom fin da pit, si mostre content, e lis virtûts e lis potencis dal cîl a cjantin cence mai fermâ. Signôr, risultive di dute la santitât, tu sês pardavêr sant. Mande, par plasê, la rosade dal to Spirt su chescj regâi, par che a deventin par nô il cuarp e il sanc di nestri Signôr Jesù Crist. Lui, lant incuintri a sô volontât, al cjapà sù, al cjolè sù il pan, e fate la preiere di ringraziament, lu rompè e lu distribuì ai soi dissepui, disint: Cjolêt e mangjant ducj, parcè che chest al è il gno cuarp, che al vignarà dât vie par voaltris. De stesse maniere, dopo vê cenât, al cjapà sù il cjaliç e, tornant a ringraziâti, lu passà ai soi dissepui, disint: Cjolêt e bevêt ducj, parcè che chest al è il cjaliç dal gno sanc, dal gnûf testament eterno, che al vignarà spandût par voaltris e par tancj di lôr in remission dai pecjâts. Fasêt cussì par visâsi di me. Al è grant il misteri de fede. Signôr, o predichìn la tô muart e o publichìn la tô risurezion, fin cuant che tu tornis. Signôr, o anunziìn la tô muart e o publichìn la tô risurezion. Parcè, visantsi de muart e de risurezion di lui, Nô ti ofrìn, Signôr, il pan ch'al dà vite e il sanc ch'al puarte la salvece, e ti ringraciìn parcè che tu nus âs ritignûts bogns di servîti propit a la tô presince. Ti preìn, aschene plete, che dopo jessi stâts a part dal cuarp e dal sanc di Crist, o vebin di jessi mitûts adun cul Spiritu Sant. Visiti, Signôr, de tô Glesie, sparnisade par dut il mont, rendile perfete te caritât, dutune cun nestri Pape Benedet XVI, che al è, e cun nestri vescul Pieri e cun dut il clero. Preant pai muarts, ricuardìn lis animis santis di ducj i vescui e prevoscj di San Pieri, par ducj i biâts che a duarmin tal cimiteri ator de glesie, par chei che a son tai cimiteris dai vuestris paîs e par chei che a son stâts cassù a fâ la fieste de Sense e che nus spetin tal mont di là cul Signôr. Ricuardìn, ricuardìn. Un moment. Ricuardìn vuê in mût particolâr chei che a son stâts ca par tancj agns a dâ une man a nô, a cjantâ, a preâ cun nô, pre Antoni, don Vito, e il plevan di Tamaute, che al è muart chei dîs ca, e dopo, cumò ancje, ti incuarìn jù, rivade la muart, la notizie de muart dal fradi de sûr di Prestento, che lu à servît par tancj agns in une vore di paîs. E par ducj i muarts, cumò cjantìn un cjant. Vidûl par plasê di ducj noialtris, par che o podìn meretâ di jessi a part de vite eterne e laudâti e benedîti insiemi cu la Vergjine Marie, Mari di Diu, cun San Pieri, i Apuestui e cun ducj i sants che tu âs vût a grât di ca, infin che jeri ca jù tal mont. Par mieç di to Fi Jesù Crist. Par mieç di lui, cun lui e in lui, ricêf, Diu Pari, che dut tu puedis, te unitât dal Spirtu Sant, dut l'onôr e dute la glorie, par ducj i secui dai secui. Amen. Deliberinus, Signôr, da ogni sorte di mâi, concedinus la pâs al nestri vivi, e cul jutori de tô misericordie o sarìn simpri cence pecjât e cence nissune conturbie, intant che o spietìn la sante sperance cu la vignude dal nestri Salvadôr Jesù Crist. Parcè che il regno, la potence e la glorie a son tiei par simpri. Signôr Jesù Crist, che tu âs dit ai apuestui: Us lassi la pâs, us doi la mê pâs, no sta badâ ai nestris pecjâts, ma cjale la fede de tô Glesie e indegniti di dâle dongje te pâs secont la tô volontât, tu che tu vivis e regnis par in eterno. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Daitsi la pâs. Ve chi l'Agnel di Diu, che si cjape sù i pecjâts dal mont. Fortunâts chei che a son invidâts ae cene dal Agnel. Signôr, no soi degn che tu vegnis in cjase mê, ma cun une sole tô peraule jo o sarai salvât. ancje vualtris, chi che si sintin cu la cussience di fâ la comunion, varês a confessâsi cuant che o podês. Vûl dî che cheste cerimonie che nus unìs chi al culmine, al centro, a la fine te comunion, parcè che Crist al ven sangue, corpo, sangue, anime e divinità in noi, nel nostro corpo. Ricevît la benedizion dal prevost di Tui. E alore us doi ancjemò cui cjârs salût. Us invidi, come che o vin fat prime a messe, a ricuardâ i nestris muarts, i biâts muarts che a duarmin tal cimiteri chi e che a son stâts ca sù ancje lôr a fâ fieste, come che o fasìn nô vuê, il dì de Cinse, e che a son stâts e che nus spetin tal mont di là. Parcè che nô o vin fat la mont di San Pieri, la vite e je une mont, une salide, però come il Signôr, parsore dal mont, al à clamât sù Pieri, Zuan, e so cusin Zanon e Jacum, ju à puartâts sù sul mont e di front, cuant che a son rivâts parsore, si è trasfigurât. Cussì nô o vin fate la salide de mont di San Pieri, pensait che cheste mont ca e à 24 milions di agns, savêso, di vite. Chi a son passâts milions di personis a preâ, come nô vuê. Ju ricuardìn e che nus spetin là vie di là, ce vino di fâ? Tignìn dûr, il mont al è brut, il mont al è brut, e al va simpri indenant viers. E alore vualtris che o puartais la crôs, ricuardaitsi di tignîle simpri la crôs, che e je chê che e à salvât lis gjenerazions passadis e che e à lassât a nô i valôrs de vite. Televisions, scovaceri di television, gjornâi, dute la brafe cussì, al è un disastro, al stupidissin la int, stupidissin, no? Parcè che cristians di chei convints, convinti oggi a 'nd è pôcs, si lassin menâ pal nâs cussì di dutis chês stupidagjinis che a disin. Alore nô o vin fat une preiere, infati, prime là jù, parcè, par nus cjolin la, cussì, chê strache de vite. O cussì sveìn, e se no larìn simpri piês. E alore jo us ringrazi di jessi vignûts ducj ca sù, e ancje chest an un sacrifici, ancje parcè che un cjalt al è, massime chi in glesie, l'umiditât che nus cope. E ricuardâsi une robe, che nô che o lin indenant cu la crôs, no sin puars, ma o vin une muse nete, biele, lustre, come che a àn vude i nestris vecjos, o vin une dignitât, no stait a butâsi jù. E no vin di pleâ la schene mai di front a di chei che a crodin di jessi plui sincêrs. Ma o vin di pleâ la schene a un sôl, chel lassù, chel lassù in paradîs, e che nus spete lassù e che al è restât ca jù. Nus spete lassù, al è a preparânus il puest, nus spete chi. Te messe o disìn per ipsum, cum ipso et in ipso, cioè par mieç di Crist, cun Crist e insiemi cun lui. Chê e je la vite nestre. Cence pôre. Jo o viôt la int, e je avilide, lese, che a àn pôre simpri che ur vegni la tempieste parsore. No? A son li, gnognos. Ai apuestui, là vie, che a jerin lassù cun lui, a son vignûts sù riagnui, da là, e che a jerin là. Ur àn dite: «Oh, Nini, ce stâstu a fâ? Durmîstu i pins? Al è lassù, e vualtris vait cumò?» E alore viodît cheste fieste bielissime che o vin passade insiemi, ricuardìnle, e anìn a cjase cu la nestre crôs, cun chê che o vês puartade vualtris, che e je l'embleme, l'insiemi, il segno di une altre crôs, parcè che ducj o vin une crôs, in ogni famee une crôs, in ogni paîs une crôs, come le vin ancje in Italie, tal mont. Chei che le àn, parcè che no son ducj che le àn, i siôrs no le àn mai chi. Però us spete une crôs là vie di là. Us spete une crôs che a disin lôr che nol è Diu, ma al è, si inacuarzaran, cuant che a van là e che a cjapin denant il buio, il nulla. Ce vite ise? Si dîs, dulà aial pensât? Di chel mont che l'om al è su la tiere, al à pensât simpri a un essere supremo, a un parsore di lui. I nestris vecjos, chi, a Giui, a vevin il dio Beleno, il sole, a jerin inteligjents, parcè che a capivin che dal soreli al rivave la vite, dut, e se al mancje il soreli al è la muart. Capito? E cussì, dopo che a son vignûts i cristians, chi, a àn dit: il sole vero è Cristo. E lui al è lât su la crôs, al è muart, al è risurît. E cheste e je la nestre storie de vite. E alore jo us ringrazi di gnûf e cussì anìn a cjase e un ricuart di agrât ancje a chei che a àn vuardât lis crôs, a chei che a àn fat biele cheste glesie, a chei che a àn scampanotât, a ducj chei che a àn cirût di fâ miôr, biele, plui biele cheste fieste, parcè che vuê la gratitudine no je plui. Jo o ai dit che i vecjos a vegnin metûts in bande. No si visin, i zovins no si visin plui di ce che a àn dât a lôr i vecjos, oltri che la vite, ur àn dât une educazion, e une educazion cristiane, i valôrs, chês robis che a restin par la vite, par simpri. Vuê no si ringrazie, alore jo vi ringrazi ducj chei che a àn contribuît a fâ biele cheste fieste. E cumò che o tornais, a voaltris che o puartais lis crôs di Maute fin di là da la aghe, e chi o vin ancje un predi che al è vignût da là da la aghe. O vin predis che a son ca, ju cognossês, no? Al è pre Stento che vuê al à vût il dolôr là di sô sûr che e je muarte, al è chel di Paluce cun davondis, cun da tantis lassù, tantis storiis, cu la storie di Luana. Ah, al è don Santo, che no lu vês mai viodût, che al è un predi che al dà une man a don Giorgio, che al à lassù cuatri paîs, al è simpri che al lavore dì e gnot, ma al cure che si strache ancje lui come ducj. E dit: Giorgio, sta atent, no sta stracâti tant, magne e duar. Alore tu passis, alore sicûr ti jude, se no. Don Giordano. Oh, finalmentri. Alore us saludi, us ringrazi di dut e o speri un altri an, se Diu vûl, di podê tornâ a cjatâsi cassù, ca di un an cui vecjos, ma ancje cui zovins. Diu onipotent, che us benedìs inte zornade di vuê, ancje Sofia de là sù in cîl a vierzi la puarte ancje par vualtris. Crist che dopo risurît si è pandût ai apuestui, che si pandi un altri dì ancje a vualtris, tant che judis, che us darà premi cu la vite eterne. La fieste che o fasês te fede di Crist lassù in cîl, che us tocji di gjoldile par simpri te veretât de vite in cjase dal Pari. Amen. Che us benedissi Diu onipotent, Pari e Fi e Spiritu Sant. La messe e je finide, lait cun Diu, parcè che vuê il Signôr lassù in cîl. Alleluia, alleluia. chi, ti, television, vedi questa television. Jo ti do colaio dal mont. Tirin davant, no? Qua, se no. Cuarde sù. Eco chi o sin chi cui zovins, cui rapresentants che a vegnin a puartâ la crôs di San Laurinz di Sedean. Al è un pôc di agns che o vignîs, ma cemût ise partide cheste iniziative di vignî sù in Cjargne a puartâ la crôs? E je partide, disìn che nô vignivin za prime par cussì, par viodi, no? Cence la crôs, cence nie. Dopo, cuant che tal nestri paîs al è rivât pre Erminio Cossaro, ai agns, cuindi si cjacare ancjemò dai agns 80, no? E alore cun lui, visto che lui al jere stât sù predi in Cjargne prime, i vin domandât a lui: ma no si podaressial puartâ sù une crôs ancje nô? E alore lui si è dât da fâ, al à domandât chi, e di chê volte e je partide la storie, e di chê volte vignìn sù, a son 20 e passe agns che ormai vignìn sù. E no sês mai mancjâts? No sin mai mancjâts par cumò. Brâfs. Grazie. Chest al è, disìn, un esempli che, disìn, la storie dal Friûl e da Cjargne e je une storie di cuinte posizion da l'ultime ventade, insome, cuant che si cjatisi par fâ robis di tradizion, cuant che si cjatisi par fâ robis bielis, no 'nd è problemis. Sì, bisugne dî che nô cun chê fieste chi no centrìn nuie, parcè che, insome, chê chi e je la fieste da la plêf chi e da la glesie dal Cjanâl, no? Giusto? Però, insome, Ma e je diventade ancje, parcè che o ai viodût che a jerin ancje altris crôs, disìn, che si è slargjât un pôc l'acent. E je diventade une sorte di fieste, di une sorte di resistence culturâl, mi è parût chest an di viodi. Daûr las brutis notiziis che a vegnin su la storie da lenghe furlane, da atlets su la lenghe furlane, ma chê di vuê, cheste e je une testemoneance di cuant che se o volìn o podìn resisti. No, chestis a son propit testimoniancis, e no je dome cheste, a 'nd è tantis cussì, e cuindi si resist, si resist. Cuindi si resist, no vin di molâ. Mai, mai molâ, mai. Grazie. Prego, mandi. Bon viaç. Mandi, grazie. Cemût che e je lade la zornade e se e jere plui int di l'an passât? Ma, par chest an, grazie a chê biele zornade, secont me e je vignude tant plui int, ancje e je vignude une coriere e sin contents di chê bande. Dopo sin rivâts, o vin vût chel moment di confusion, ingolfament, disìn, però dopo sin rivâts a sistemâ la situazion. Ancje chest an la int e je stade avonde paziente, si pò dî. Alore, cu la pazience da int e nô cu la nestre pazience sin rivâts a fâ, secont me, une biele fieste, dai. Un biel servizi. Ancje un biel servizi, parcè grazie ancje al Comun, a Pro Loco, che furnissi cuatri autobus, o vin fat un biel servizi, secont me. Ancje se o vin netât ben ancje ducj i sintîrs, par cualchi biele cjaminade, ma se a vûl la int al ritorno, vûl fâ cualchi sintîr, e cjate ben un biel panorama di dutis lis nestris valadis, dal nestri mont. Grazie, buine zornade e bon lavôr. Grazie, altrettanto, buon divertimento. Eco, la messe e je finide, la glesie si è disvuedade, dute la int che e jere vignude vuê a la fieste da Sense si è tirade tal Plan da Vincule, culì al è ancje, a àn fat un biel puest di ristoro dulà che si pues mangjâ, dulà che si pues bevi alc, e duncje la zornade cumò a va indenant, disìn cussì, cu la int che va dopo mangjât, larà a fâ cualchi biele cjaminade, viodût che la zornade e je une vore biele. Grazie a ducj che nus vês scoltâts e apontament a la Sense di chest an che ven. Mandi, mandi, Tele Alto But.